Atas gur gáil tú é chur fáilte an seachtain seo roimh an scéal go bhfuil an roinn éidechas chun dlús a chur le holbhú plán do bhfuil choláiste nua am ala clí a heas. Dúirt Julian de Spáin ó chunú na Gaeilge gro an méid a bhí le ráig an air faoin scéal níos deirfí ná mar bhí roimhe seo. Tá feachtas balla clia 248 arsúil le tamil ag daoine atá gur Gaeil choláiste sa cheantar. Ní múd nas asta bhí teachta dála le meon an air le an policy don éidechas Gaeltachta áfach. Dúirt an teachta Catherine Connolly gur léir nar hiig an tarafólí an tábhacht óán leis an policy. Tá an chum ar an scéal gúil an tara agus a rion ag géire sína chur leis an policy ar feadh bliana eile, ach déir Catherine Connolly gur gá ceann nua olbhú agus na ceachtainna tá fólama go dtí seo a chur a bhain. Bhí fhíseán agan an teachtain seo ó chraobh chonacht den éile scoildraíochta a bhí arsúil le seanscoil Hallerna in Indráin le Gairid. Bhí ardúir scóir méadní thuúlaán na láthair agus leabhar siise le cuid go na heisirí óga a bhí ar stáite. Tá an cnúsach georscealta an de scoscealta le páirc ó Conara ar fáil méalad an chéadúir. Leabhar Bridget Ranach leis an eistúir agus scríbhneoir Díomar de Fuite ar rinne na heisiúcháin de scoscealta Best Stories. Leabhar Bridget Chomáin teachtain seo le Angus Hackish, caint ar lífar Gaeilge as cair na Gaillimhe a chan éir an ólaíocht chun dul ag plé leis an snag cheol. Benachtaí na Cosca arbh go léir.